So, hai ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantiko da·alni vlog-ona. Ripengrang, da·alo na·simang gimikan niksona man·amo anga Guwahati angachim bostu ra·na. To ripengrang bang·a manderangan angko agana, na·a ia bosturangko basako mesoken. To ripengrang na·simangna mesokgnok anga ia bosturangko nibo. Ian angni ianggipa bilsi mane ia bilsion anga indita video-rangde upload ka·na man·jamo. Indiba maini gimin ian angni gitcham camera-ko upgrade ka·na inimna chanchimna tangka chimonga. Inimna sueba gilameba ra·jok. Ian 6,30,000-rang gitade bon·angane. Indiba mesoketgenok anga maimai bostukora. Inimna ia bosturangde ia. Anga mesokatna ian A7S III. Inimna ian iako uchi nenge nia, maina nenge nijaode, nenge enge nijaode, an·chingde burungni mande, maiba dake togijokode, inimna baisa ia nibo. Ino maimai bostu man·a, na·simang nibo. Indiba angade name nina man·ja, da·osa nienga. Ide mai, o ia ka, maiba. Ripengrang, na·simang niangaibojok, ade golpojol, mesokjol dakangaigenok. O bai. Ia nibo. Ia mai. Ia ong·jok Sony-ni bel. Camera-ni. Aro iade C-type cable. Iade charger cable. Iade mai ong·na nanga. Iade, iaba cable-rangko maibagipaha. Ia battery, charger. Nimna ripengrang. Ia, o ian. Ia battery. So, ia. Ia ong·jok nange. Dongjajokon. Ia ong·jok. Ripengrang. Ia nibo A7S III. Grip-ba naman dal·kala iade grip. Indiba ini ian down shot ra·narang ia flip ka·na man·ani gimin namaia. Ia 2 to 4, oh, 4 to 2, maiba 10 bit-o ka·na man·a iko. Aro 8 bit-oba shooting ka·na man·a, indiba raw file-ode nange 16 bit shooting ka·na man·a. Aro ino mingsa, ia S3-ode mingsa nama donga. Ian color jerangan agre color editing ka·na sikja, unade uan Cinetone dongani gimin Cinetone-ko jakkalna man·aia. Ra·jok da·o jakkale nigen, ambino niaibojok. Ini sensor-ko niatna on·tisa. O bhai sahab, ia nibo ripengrang, sensor-ko nibo. Sensor dal·a. Nimna ripengrang, ian bosturangde. Aya. Maiko agangen. Iko anga ino donatsangna. Ne, na·simangna iko mesokatna. Aro mingsa bostu mesokatna ne. Ia Sony-ni bostu. Ia charger-rangkode maiko ia, ikode. Dongchinaichi. Acha. Da·o anga mesokatgen ne. Ia iko nibo. Maiba Sigma 24, ian 70 mm. Ia nange focal length nange 2.8. Ia lens-ko ra·na amjamang, anga Sony-ni lens-ko ra·na amachim, master lens-ko. Ian apsan 24-70 mm-kon. Indiba uara dam raka, 2 lak ong·angpilane, uade. Indiba iako ra·jok, iade anga akka dakka enge niaro, indiba da·oha na·songni mikkango first engetenga. Ian nibo. O bhai sahab. Ia bel. Ia ong·jok nange. Dongja. Ia lens. Yo. O bhai sahab. Ia nibo ripengrang ia lens. Ia. Iano lock donga. Nibo. Jriade jriane, kg 1-rang, kg 1 batgen aro iano maiba donga ia. Oh, landscape. Iakode, ia tekakone angni uia gitade. Step-gipa donga jokna. Ia nibo, lens. So, ripengrang, ian 25, ge·sa 25-rangde ga·akjokne, ian. Lens bang·bangan, indakpile dam raka bosturangde. To ripengrang, iani ND filter-ko man·baja anga. ND filter-ko man·baode namamang. Indiba iani ia lens cap ge·sa ra·ba. Iani lens cap-de ong·ja, maiba ND filter-ani iaba, indiba na·simangna mesokatna anga. Ia. Ia. Protect-na, ia lens teksrangatgatna ong·a, da·o na·simangni mikkangon maina oke dongen. So, sorry ne. Ini gimin nangjaengakon, ia. Iano tekatna, ia maiba dularang ong·ode, an·ching garirango, maibarango re·ang jokodemo, iarango main lens-ode nangjawajok. Ia. Nimna, acha, ia ong·aijok. So, ripengrang, ian na·simangna tarina mingin ra·bajok bosturangkode. Acha, aro na·simangna mesokatnane anga mingsa bostune. Ia Sony camera bamo, ia Sony camera-o. Ia CF card. Ia card dongosa na·a 4K-rangko shoot ka·na man·gen, unode nang·na nambata aro speed-ba ta·rakgen. Ia card-ni damba ramram ong·ja ne, 19,000. Hoe. Ia card. Aro ia card-ko memory-ko okemingna indake tekemingna an·ching computer-ona supply ka·na ia card reader. 15,000-ni card reader ia. Aiao, tangkakon tangka gita nikjajokmo. Nimna ia ge·sa ra·ba, SD-rang ka·na, SD shooting ka·na, 5,000 something, 200 bataba. Nimna ian bostude, nimna ripengrang, da·o mesokatgenok ian, damone Sony department-o mesokatna. Anga ge·sa bostu man·aiko free. Ia S3-ko ra·o, anga ia bag-ko man·jok free. Nimna bag-de nama, ua nange lens-rang donna nama gita. Nimna ia RS3-ko ra·a. RS3 gimbal-ko. Ia nambata RS3-an. Nange namone anga iko on·chisa. To baisa, ia RS3-ko ninamo, an·ching niangna da·o. Ia RS3-ko. O baisa. Icha, icha, icha. Gimbal jakkalna ong·jok, are chasongba jakkalkuja, da·oha first time jakkale nina ong·enga. Mai rokom. Iade mai, habi jabi iarangde. Ian. Oh. Kini srang maikoba. Ian. Anga iko da·o maiban review nina nanggen. Iarangde maibarang ong·genkon. Angni ma·sia gitade. Iade mai. Handle. Iade handle ha. grip, grip tekgipa. So, aro mai maiko man·a niangna. Ong·jajok iade. Battery. Acha. Iano mai donga? Iare cable-rang. Acha, iare cable, nut, iarang donga ia. Nut-rang. So ripengrang. Iano mai donga? Acha, iano mamung donga. So ripengrang, ian bostude da·o angade fit ka·e nina nanggenok, ambunoha review niaibojok, ian sera bera na·simangna mesoketengjok. So ripengrang, na·simangnan ka·donge ia camera-koba ra·bajok, ia lens ra·bajok, gimik bostukon mo. Bostude bang·ajok, upgrade ka·jok. 6,30,000-rang gita bon·anga. Aro re·a dua korosrangde ukode bat mo. To, na·simangnan ia bostuko ra·jok. Na·simangni dakchakachim, na·simang niani giminan, CD-ni chasongoni na·simang niengjok, da·o YouTube-o na·simangba nienga, YouTube-oba. Da·o nama nama project-rangko tarienga, indiba quality bokong kata man·jaenga, YouTube-ode competition ong·ani gimin quality-de nangtelaia. Ian oksa picture quality-rang namako, mo. Da·ode, niaigenok baditana kangkang nama. Computer-de jam ong·aigenkon, indiba 4K-rangde man·aigen, simple 4K ka·na man·ajokna, 4K-rang man·gen, aro full raw-ko man·jaoba 10 bit-kode man·aigen, maba 16 bit-ko man·jaoba. To ripengrang iasan, mitela na·simang sakantiko, mikkangchiba na·simang angna nigi dakchakanghubo, aro mai daken ia a·palrangko ra·on nambat nomangkon pilchak gita chanchi man·jok mo, indiba mai daken. Ian angnide a·pal, ian ikon game cha·enga mo. Da·o iko ra·jade badege choligen ia. Ia ong·jok matchu, ia ong·jok a·pal. Awe. Chanchiaibojok. To ripengrang pilakkon mitela, angade aganan badege agana speechless ong·pilengjok. To pilakkon mitela, nisoenggipa sakantikon, thank you so much. Next time-o niaibojok, ini iarangko fit ka·emna review ka·gen aro na·simangna aganatna mikkang antirangon anga git pangsa release tarina jotton ka·gen. De, bye bye, love you. De, ayo, anga fitting ka·na nanggen iako.